Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja añára beci dhoóñr dhoóñr ar zoruri hóbor loi házir óigiyí. Toi báiyain, hás gorí ehón mamala beca beci hótara sóre hotá bonibó fán lage, kintu hotá no bonibó de yián dahá zar bái. Kiyólla hoilé duniyar decór hotá loiyóre bonibó fán bilkúl no lage. Amerika abar de zubanoré doro gorí féla dilla dahá zar, Netanyahu loi hotá hoói baade. Tumi hás gorí foila cúrut añí hóbor inor no hoibar agottú kiyó sóriya abar bái fán lage ar hondilla hondilla hotá soler. Inor babute añí onorare hoiyum, ki neli aiccé hotá soler dinor mazé. Yían onorá foila cúrut ekkán report sóiyo. Ziyánor mazé hoódde onorá sóiyo uggúa reportare ekkán átor mazé onorá dekkódde uggúa dronor banga sura dron báiyain. Dronor banga. Dron uggúa Israelor uggúa dron báiyain Dubair fóuse soladde bóle. Dubair fóuse uggúa Israelor, Israeli dronore soladde Iranor jasusi goríbolla. Etor mazé Iranor jasusi goríbolla dron ibá solar, Iranor decór bútore zaiyóre dron ibá jasusi ókkol gorér, etor mazé Iranor defense system ziín asé, iín mari dron félai di félai. E dron félai di félai de, dron félai di de Iranor banga báiyain reporter ókkol giyé, baade tará nize baade áte dóijje, dóri baade ibáre ki goijjé? Saiyé report goijjé dibo. Endilla endilla hásé. Kintu hone soladde har, hon decór dron. Añí hoitó sairé, dron óilde Dubai dron, sorry, Israeli dron. Dubair fóuse soladde Iranor jasusi goríbolla bóli bái. Amerikaye jasusi goré, Israele jasusi goré, Dubaiye jasusi goré de Iranor hélaf. Israelor dronore estemal gorí. Munnat bilkúl nakam óiye de saf gorí dahá zar. Ei onorá yián to ekkán báfo na bái. Hálot hondilla soler de nizore nize onorá hoi faribá. Dubaiye zodi Israelor jasusi dronore zodi Iranolla estemal, Iranor hélaf estemal gorí, Iran to jasusi goré de bái. Middle East or Arab dec ókkole hondilla support goré fán lage Iranore. Toi báiyain, hás gorí ekkán report onorá sóiyo, onorá yá hotár, jong bon goríbar babute, deal or babute hotá din asé hoiyum. Donald Trump or torfóttu hoódde mani hotá to soler Iran loiyóre, kintu añára final decision foijjonto, mani ahéri foijjonto añára zibá block lagaiyé de asé, brigade lagaiyé de asé lamattún añára ibá kúli no diyum. Ki hoiyé de? Zibá brigade asé lamattún ibá añára kúli no diyum. Ahéri foijjonto, ahéri óile zettún foijjonto uranium or, uranium enrichment asé, íin loi deal ói no zagói, hotá buijjó, nuclear babote hotá hoiyóre céc ói no zagói, ótun foijjonto añára ze block lagaiyé de asé, ibáre añára kúli no dim hoiyóre Amerikar torfóttu mana goijjé. Toi báiyain, hás gorí yá baade Netanyahu torfóttu statement bair goijjé, Netanyahu hoódde mani hondilla, Amerika Donald Trump loi mani añára loire hotá óiye. Toi Iranore báiyain ziín corot ókkol diyé de asé, Iranor nuclear ziín, uranium asé íin nelai féla, ar ISIS ókkol ziín asé uranium íinoré nelai féla. Ílla zedún hotá ókkol asé, onorá báfo sai Irane manibo fán no manibo. Irane no manile motor Israele ziyán sar yían óibo. Ken óibo? Amerikaye hámla goríbo. Israele to yaddo saádde Amerikaye Iranor uore hámla gorók. Donald Trump e mana goijjé, buijjó né? Te seppá hotá hoó, seppá, te tuñí hotá no bonile motor Amerikaye hámla goríbolla saibo. Ehón to no gorédde, mani hotá soler seppá no gorédde. Buijjó? To Amerikar hone biccác goríbar nái. Buijjó né bái? Toi etolla ehón Israel aró kúcir mazé kiyólla Iran no manile motor jong cúru ói zaibo. Toi bái Israel to hoódde Donald Trump loi zeto hotá hoiyí, ete Donald Trump ehón añáre ejazot diyé de, mani Donald Trump añáre hoiyé de, mani añí nizore nize basaibolla bóli, self defense goríbolla bóli Lebanon mazé hámla gorát táki faijjum. Mani Donald Trump e ejazot diyé Lebanon mazé lagatar Israel e zendilla hámla gorát asé, endilla hámla gorát táki faribó. Mani Iran loi zibá deal gorédde asé, íba Lebanon ore no golaibo. Israel Lebanon mazé hámla gorát tákibo. Toi bái Lebanon nam do zisé Lebanon or ekkán report sóo. Sirif March or 2 tarík fore. Buijjó né? March or 2 tarík baade Israel or hámla dóra Lebanon mazé bái hár ek din ek háftar bútore 100, 200 lac ókkol, mora ókkol barer bái Lebanon mazé. Onorá report mazé sóiyo. Ei 2 tarík March ottu cúru gorí e foijjonto Israel or hámlar duara 3151 zon lóti Lebanon or manúic mara giyé bái. Ei din addo 2800 accíl. Ei din añára report mazé hoilam na 2800, añár to monot forer. Kintu aijja report accíl to Al Jazeera r officially, buijjó né bái? Te aijja só bái, 3151 zon foijjonto mara giyé. Te endilla yián to hoddinor bútore 300-400 foijjonto manúic mara giyé de bái Lebanon, añára asódde no fai. Añí nize dór no fai, manúic ókkol kessú thaimor bútore mara giyé de bái. Endilla hámla goré de Israel Lebanon ore. Beca beci hámla ókkol goré bái. Te ehón Donald Trump loi hotá hoiyé bóli, eriyo Donald Trump ore hoiyé de endilla Lebanon ore ceasefire or bútore no golai, Lebanon ore hámla gorí faribó Israel. Self defense goríbolla bóli hoiyé. Buijjó né? Toi endilla hóraf kahani soler de bái Lebanon or babote. Lebanon ore Irane ceasefire ot golaibolla saile, Israel e bilkúl Lebanon ore golito no de kiyólla. Israel to, hás gorí Netanyahu to jong ibá lamba salat tá foribó. Amerika ena jong bon goríbar bafedde, Israel bafedde no. Netanyahu to ekkán na ekkán mar laimma tá foribó, noile Iran laimma tá foribó. noóile Lebanor lainot táa foribó, noóile Gazar lainot táa foribó, jongot ekkán ekkán lainot táa foribó na. Te hísabe lage. Jongottú bair, jongottú bair nilto mon no hoór itattú. Tó bái ene saiya, hotá no bonibar aró wajá ki saiya bái, Amerikar torof tó hondilla óiye saiya. Amerikar torof tó hoódde zin Iranor thiañ baade decór mazé fis gorí diyé de asé, beca beci thiañ ókkol asé bái, Iranor billion billion dollar thiañ ókkol alok alok decór mazé fis gorí diyé asé. Tó bái Iran hoódde mani eri dibar hotá hoór, kintu Iranore eri dibálla bilkúl ejazot no de. Hoódde añára toratori, Amerika hoódde añára inore eri no diyum. Keén hoódde? Toratori añára inore eri no diyum. En hoiyóre yó hoór ar zibá ki ókkol asé, endilla sanction ókkol asé, íbaré yó zoldi tulibó no hoór bái. Ki de? Tó bolla hoggúa zibá asé, íbaye zodi final decision foijjonto zodi no báñge de óile, entún zibá ki asé bái, baár decór thiañ fis gorí zodi íbaye zodi zoldi no de óile, sanction ókkole zodi hom no goré de óile, sanction ókkole no tule de óile, te onora báfo sai ar Iranore der ki Amerika? Kessú no der. Te bái bonibo malla na, Iran ki bekuf na no? Ótolla buli re, kintu bái lamattú hínile zodi mo ar ekkán hotá hoódde, kintu háit din foijjonto zodi uggúa zodi cómoi táke de óile mazé, asóle 30 din otóba háit din foijjonto uggúa hotá hoódde mouka loi cómoi táke de óile, report or mazé hoódde Irane 10 billion foijjonto thiañ hamai faribó tel besi Irane. Ho billion? 10 billion foijjonto endilla tel besi faribó háit dinor bútore Irane. Ó, ze mani hotá hoóar thaimor mazé kúli de, kúla endilla tel ókkol besi fare de óile 10 billion foijjonto endilla ki hotá faibó, endilla ki goríbo, faibó. Iranor news ottu dawa goijjé fai. Hár añára thiañ faibó de Irane besi gorí, íbar ikká no zaiyum, añára zaiyum de. Amerikaye kessú zin thiañ fis goijjé de eri no dibo buli hoór zoldi to zoldi. Tó endilla hotár maáni kessú nai. Asól maáni nai, zin hotá soler de asé bái, nizor tola hotá boni ehón bilkúl no lage. Aró Iranot zodi uranium enrichment zin asé, inore zoldi to zoldi mage de óile, Amerika in ekkán goríbolla razi nai de óile, te hotá bonibo ne no bonibo, añára nize nize uggúa sinta gorí sai fariba. Tó bái házir Amerikar news or dawa mutabek, Amerikar The New York Times buli zibá news asé, íbaye dawa goijjé de, íba nize baze hoiyé de, Amerika de Iran ekkán cizor uore razi óiye, kintu sign no goré. Keén no goré? Sign no goré, kintu razi óiye. Ekkán cizor yián ki hoilé, Strait of Hormuz or mazé zibá Irane block lagaiye, kintu Amerikaye block lagaiye. Hotá buzá giyé né? Block dunuwa tuli felaibálla, kúli felaibálla buli duni dece toiyar óiye, razi óiye, endilla hoiyé dawa goijjé bái. Kintu asé sign no goré, mani asé haz no goré, razi óiye de. Asé block ek dece kúlile de nai. Hotá buzá giyé né bái? Endilla kúlasa goijjé American news, onora só The New York Times yiánore hoiyé. Tó bái házir ar ekkán report óilde beci zoruri hóbor, Iranor commander or torfóttu hoiyé de mani hondilla hoilé, zodi se abar Amerikaye zodi endilla hotá hoódde thaimor mazé zodi endilla ki goré de óile, mesal toror endilla hámla goré de óile, block goré de óile, étunor mazé añára NPT ttún neli zaiyum bái. NPT hoiyóre uggúa group asé bái. Ze endilla IAEA hoiyóre uggúa group asé, UN hoiyóre uggúa endilla ki asé, UN or uggúa iye ki asé, group asé. Endilla NPT hoiyóre uggúa group asé bái, nuclear or babote, nuclear banai no banaibo hoiyóre sign goijjé de bái NPT. Buijjó né? Ei Irane hoódde añára NPT zibá asé, íbattú baire zaiyum bái. Ki de? Baire zaiyum bái. NPT hoilé NPT íbar manúic ókkol aiyóre check gorí faribó. Íbar sign tákile honikka no gorí fare. Te honekkán decóttun giya bana foredde óile, nuclear bana foredde óile, gar guddai gorí dec añára to agottú NPT zibá group asé, NGO asé, buijjó né? Íbattú neli zagói foribó. Toi bade hátiyar banai fare de. Buijjó né? North Korea endilla NPT sign no gorí banai, Pakistan ar endilla India yó NPT re sign no goré. Buijjó né? NPT mani nuclear no banaibo hoiyóre agreement asé, law asé íbar mazé uggúa. Te Iran hoódde añára íbattú baire zaiyum. Íbattú baire zaiyum mani añára nuclear banai felaiyum. Étunor mazé duniyar honó hotá no fúnim. Ar NPT zibá asé ar UN yó Iranore sap di no faribo. Íbattú group ottu íbattú neli zaibo de yián buli. Tó bái házir Iranor president zibá Masoud Pezeshkian asé, íbar torfóttu hoiyé de mani Iran mani ki ready asé endilla nuclear no banaibálla buli ar duniyai loi hotá hoibálla buli Iran razi asé, duniyare buzáibálla buli Iran toiyar asé. Añára nuclear hátiyar no sai ar nuclear hátiyar no banaibo, no banaiyum de yián buzáibálla buli. Kintu Amerika de Israel yiánore hosúri banaiyóre Irane nuclear banai felaibar hañsé hañsé asé hoiyóre yiánore ekkán hosúri banaiyóre, bana banaiyóre añárar ki gorédde mani hámla iín gorédde hoiyóre hoiyé. Yar bade bái Iranor president or torfóttu ekkán hotá yián hoiyé de yián óilde mani hondilla hoiyé hoilé, añára leader or helaf, mani leader sára añára, leader or permission sára añára honó hotá no hoir. Leader óilde supreme leader bái. Ze Mujtaba Khamenei supreme leader boinné de asé, bout zone tháke supreme leader ze Mujtaba Khamenei boinné de asé, íbar hotá hotá honikka no fúner, one eni bout zone bout bela, kintu no. Iranor president hoódde añára leader zibá asé, Íbar permission sára añára honó ham ekkán no gorí. Añára hár ekkán ham goríbar agottún leader or permission loi bade gorí de hoiyé bái president or torfóttún yián hoiyé. Buijjó né? Tobe haziya IRGC gutó gura bái supreme leader hoó de zibá asé, íbar hotá sára ek hañi uddá no maribó bái IRGC group zibá asé. Armed force de police íba alok, IRGC zibá asé íba alok bái. IRGC direct order, supreme leader or order loi bái IRGC lore de. Buijjó né? Ei, ere buzó né, America nize hoó de Mojtaba Khameneir hotá honikka no fúner, onde, ende, buzó né, bodi lage. Iran bái kamiyab óiye de sirif leader ókkolor hotá, mane leader or hotáre inkar no gorí, leader ziyán hoó, far gorí tóile gura far gorí milai félaibo de bái, faror tole kessú no tákbo. Endilla mane bái, supreme leader asé bare Iran, Iranor mane force. Tobe házir arekkán report muúntu aiccé de añára soya, Irane uggúa jasusore Israel de Amerikalla jasusi goijjé de. Kiyór de jasusi goijjé sabut óiye hoilé, endilla Industry of Defense Production. Buijjó né bái na? Defense ziyán ki asé, iyanor de, endilla ki ókkol information ókkol Israel Amerikare share goijjé, mane Israel de Amerikalla bóli Iranor jasusi goijjé. Toi endilla tomar sabut ókkol faiyé, sobut ókkol faiyé, sabit óiye, ei zonor mazé tare fáñci di félaiye bái. Onora dekó de tare ki goijjé bóle, fáñci di félaiye, jasusi goijjé de Amerikar de Israel hélaf. Tobe endilla ze jasus ókkolore, sabut ókkolore, ar endilla sobut ókkol hár ekkán lore sabit gorí fare de asé. Jasus ókkol ín Israelolla jasusi goijjé de ín Iranor manúic ók, bahár decor manúic ók, Irane beci deri no gore de bái ín fáñci dite. Beci deri no gore. Sobut óiye niya, sabit goijjé niya, furaiye, tare direct fáñci. Yá beci bála ham gorí diye. Tobe házir ekkán sobse dhoóñr hóbor, Amerika, házir, sorry, Iranor IRGC torfóttu elan goijjé de, IRGC ye dawa goijjé de, añára 24 zonor bútore 33 foijjonto tanker ore Strait of Hormuz ot fasi goijjé, mane Strait of Hormuz ore cross gorai di félaiye, Iranor jahaz ók ya bahár decor jahaz ók. Ín dóri no hoó, añára 33 zon foijjonto Strait of Hormuz ottún mane far gorai di tanker, en hoiyóre Iranor IRGC ze navy asé, buijjó né, ítarar torfóttu dawa goijjé. Ín doriyar mazé asé, Strait of Hormuz ore control gorer de gún aine, zibá doriyar force, íbaye hoiyé, hoán 33 nan. Tobe házir arekkán report yiánor mazé endilla kúlasa óiye de, ki kúlasa óiye en hoilé, endilla Iranore bái sanction ókkol lagai tolla bóli Europe e, UN e, America e sanction ókkol laganor duara Iranore honó decor company ye honó ekkán cis no bese, kiyólla company yiánore block gorí dibo bóli, company yiánore sanction lagai dibo bóli. Ótolla Iranore zeto mohónik Iranor company re bahár honó decor company kessú no bese, etunor mazé ki gore, bahár decor company bái ki gore, Dubair uggúa company bóle, házir Dubair company lai decor company re Irane ki gore, tarar áte kina ba, yá de sur gorí Iranor mazé gola. Toi endilla Iranor ze satellite ókkol asé Iranor mazé, ín China satellite. China satellite ín China ye direct Iranore bece de. Agottún Dubair uggúa company re bece, Dubair company re bece mottor China satellite honó somosya nai. Kiyólla Dubair company kine de. Dubair company ín sur gorí Iranore beci félai, monga monga. Hotá buza giyé né? Te endilla gorí beci beci China satellite ókkol zin asé, ín ehón Iranor mazé dán thala efán asé, zile Irane tiki tiki hamla goijjé ya. Buijjó né? Te endilla satellite ókkole óto kengori giyé China satellite ín Dubair company through gorí ore Iranot foóñiccé. Direct honó Iranot foóñiccé de no ya. Buza giyé né? Te mul mat Iraniye esa beci Iran salaki haz gorí re bái. Setor mazé direct kini no fare, honó company no bese. Oinno uggúa company r nam loi na, oinno ekkán decor oinno uggúa company r nam loiye. Te se masan Dubair company kinne mottor direct Iranot Dhaka aiyé goi. Bara manúic doriya asé de. Asté gorí far gorai di félai. Te abar goni loi félai. Fura aiyé goi. Baade Irani loi dui aske. Dubair só ora dui. Buijjó né bái? Endilla gorí Iran haz gore. Mul mat Iranore block gorí tara rakí no faribo. Bolke tara nize block ói zai faribo de, Iranore rakí no faribo tara. Buijjó né? Tobe házir ekkán hóbor óilde Hezbollah group or babot házir ói Israelor IDF ókkolor torfóttu officially dawa goijjé de, onora sóo, Hezbollah group or zeén tunnel asé, gat asé, endilla ham asé, Gazar mazé goijjé de tunnel ókkol asé, endilla Hezbollah group e Lebanon ot goijjé de tunnel ókkol asé. Te IDF ókkolor dawa goijjé házir tara gura gura video bair óiye, onora screenshot or mazé sóbi mazé sailé tara gura tunnel. Toi íbar mazé gura tunnel ot goli tara tunnel íba kobza gorí félaiye ar tunnel íba toba gorí félaiye. Kiyólla de Hezbollah group or ze tunnel asé, bútore surung asé, endilla dismantle gorí félaiye. Toi endilla íba kobza, mul mat Hezbollah group or loss ódde onora buzaibálla saidde. IDF ókkolor nize baade video íba share goijjé, tara kibábe gañti homma goille, tunnel homma goille. Toi házir óiye tara bout kessú faiye, hátiyar ókkol, endilla bom ókkol, bom bara de sis ókkol, endilla bout kessú faiye. Buijjó né? Toi házir óiye Lebanon or halot endilla. Onora foila report mazé Lebanon or mazé ehón 3151 zon foijjonto manúic mara giyé Israelor hámlar duara Lebanon or mazé 2 tarík Marcor baade. Hotá buzá giyé? Hone furan hailla de cúru gorí don, 2 tarík Marcor baade, yiántu ei 2-3 mac inor bútore yá zeñtté Iran loi jong cúru óiye, yá baade, ek din dui din baade to Lebanon loi óibo. Ei yá baade loi te foijjonto bái na. Iranottún baró to beca beci manúic mara giyé hon lager, Hizbullah gurupor, ei Hizbullah gurupor namor uore hámla goitte goitte Lebanon or mazé, buijjó ni? To endilla tobahi soledde asé, onora Amerikar hálot buzí faror, kahani hondilla soledde asé. Onora daily ziba asé, ar to hotágin buzí faijjó na, hoi no fari. Yar mazé 30 din otóba 60 din foijjonto somoi lagibo, ítara hotá hoi hoi hotá ekkán ekkán kamiyab gorí aite aite, hotá boni aite aite, 30 din, 60 din foijjonto ítara abar uggwá ceasefire hísabe raké. Buijjó ni? Íbar mazé har ekkán cis ói zaibo. Ahir to zaire Iran nuclear foijjonto hotá hoiyóre, nuclear babote hotá ói zaibo de endilla hotá hoi félaiye. Añí onora hailla report ot. Toi ahir kare ehón Amerikaye kessú ekkán jinis cúndor goríyore thík gorí goríbolla razi nái. Iranor hoódde añárar ziín baade cótti asé, ín sáf gorí di féla foribó, sanction sáf gorí tuli féla foribó. Te ehón report ziyán onorare foila hoiyí, ínor mazé ki hoiyé, Amerikar torfóttu ín ítara hoódde añára zoldi fis ói zodi thiañ eri no dim, sanction limit no goijjum, block ziba asé íba ahir foijjonto kúli no dim. Te ín hotá bonibo né? Irane uranium ziín asé ín banaibo né? Ín dibo né Irane? Ín to no dibo zani, bái, kessú no. Ó dada, hotá bilkúl no bonibo. Amerika ki uzan? Amerikar baf Iran. Kende Amerikar baf. Amerika yá amattu uzan gorí Iran háre háre hon lane Iran asé foijjonto hor, añára toiyar así. Iran ki hoódde, Iranor fous ókkolor torfóttu asé hoódde añára ze honó ekkán añárar hélaf ek tukura aggression solar dóri añára yián juab dibolla buli fura fur toiyar así. Añára fous, añára giya gorí, añára deal goríbolla saidde no, Amerikaye goríbolla saidde, dua di gorí, añára noile deal to no sair. Añára asé foijjonto deal goríbar mood ot nai. To fura duniyai hoóre saippá, Amerika hotá hoibolla saire saippá, añára hotá hoidde Iran hoódde hoibo, buijjó né bái? To aijjar hóbor eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goríba, channel subscribe goríba, beci comment no hoiba. Assalamu alaikum.